Sedekah ratik nang digagas Wali Kota Banjarmasin wan dilakukan ASN di lingkup Pemko Banjarmasin kepada bubuhan penyandang disabilitas mendapat apresiasi wan sambutan nang baik. Program sedekah ini jua merupakan komitmen Pemko Banjarmasin untuk peduli terhadap pengurangan ratik di Banjarmasin. Pak Muhir, pian ke sini. Ya. Sedekah ratik nang digagas Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan dilakukan ASN di lingkup Pemko Banjarmasin kepada bubuhan penyandang disabilitas mendapat apresiasi wan sambutan nang baik. Koordinator Program Peduli Sentra Advokasi wan Anak, Fatum Ade, wayah ditakoni Prima TV baisukan Senin, 25 Maret 2019 memadahakan, program sedekah ini merupakan komitmen Pemko Banjarmasin untuk peduli terhadap pengurangan ratik di Banjarmasin dengan melibatkan bubuhan penyandang disabilitas. Menurut Fatum Ade, Banjarmasin wayahini sudah menjadi kota sehat. Bahkan ratik pun mulai dikelola dengan berbagai kreativitas. Kada hanya dilakukan oleh Bank Ratik, namun jua dikolaborasi dengan Kota Inklusi, di mana kaum disabilitas jua memiliki kegiatan nang sama dengan memanfaatkan ratik untuk menyalurkan berbagai bakatnya. Dari hasil kolaborasi ini nantinya, ujar Fatum Ade, ratik nang dikelola wan dikreativitaskan dengan menarik, maka akan menghasilkan duit nang nantinya dapat digunakan dalam peningkatan kegiatan belajar, khususnya kelompok rentan wan difabel. Ini salah satu bagian dari komitmen Banjarmasin, Kota Banjarmasin untuk peduli terhadap disabilitas ya. Jadi selama ini isu lingkungan sudah sangat kuat di Banjarmasin dengan kota sehat. Kemudian sekarang sudah mulai di apa namanya, dikolaborasi dengan kota inklusi. Jadi ini hal yang sangat positif dan kami pikir itu bisa diapresiasi ke pemerintah kota karena sudah kemudian mau mengkolaborasi dua, apa ya, dua program yang sebetulnya itu sangat bagus. Fatum Ade berharap kegiatan positif ini dapat menjadi kegiatan rutin nang secara terus-menerus dilakukan Pemko Banjarmasin dalam mengurangi ratik di Banjarmasin, nang merupakan kota pertama di Indonesia nang memberlakukan larangan penggunaan kantong plastik.